je o sok chanai bo jibono hamwi manglak, bini gusti bongso bongso bo komorwi ma thwinai. Isor kaisa tongo mwtai rok hinwi sakha, bujikha? Hwnkha soton sa joliwi pura om bai. 100% hinwi sadi. Da sadi. 100%? 100% hinwi sadi. 100% ano. Tamo nai di, tamo nai di. Ready, one, two, three. Soton sadi. Are, tamo sai sasinwi. Nokni bagwi haino hai tei kaisa koktwma tubui phaikha. Norok video ni screen o nugwi mankha na, borom gwnang Sir Jitendra Chaudhary, CPM ni birodhi doli neta. Bo bini Facebook o kaisa caption rwmani je bini WhatsApp number hack wngwi thangkha hwnwi norok nugwi mankha na. Bini o caption o bo swiwi samani je, "আমি বিদেশে আছি এখন, আমার WhatsApp number hack হয়েছে, কেউ respond করবে না please." Bo bini Facebook ni caption o swiwi rwmani hwnkha khe norok to jotono sai mano chini borom gwnang Sir Jitendra Chaudhary tabuk bo Bharat hani phataro China o thangjak. Tei bo aro tongtwtwino lukurokno a message rohorkha je bini WhatsApp number hack wngkha, aro kebo respond ta rwdi hwnwi. Hwnkhe tei kaisa video tabuk social media o viral wngwi tongkha. Norok video ni puila o nugwi mankha na, omo wngkha Jorani News ni kaisa video mangpili tabuk social media o viral wngjak. Tai a viral video o norok nugwi mankha na je video swnamya swkang Jora News ni anchor Mongol Koroi kok phwrwngwi kisa rwmani. Hwnkha khe a mangpili kaisa phaimani pore, video viral wngmani pore, Jorani News ni anchor Mongol Koloino baksa borok rok Kokborok short movie ni kwtal director rok hwnwi social media rogo tabuk bini a video viral wngwi tongkha. Hwnkhe social media o onek somoino bar bar no Jorani News channel mwtwi hai khe bodnam wngmani mangpili rok kaisa phainimani nugo. Hwnkhe norok khe omono nugwi tamo sanani uchung kisa comment khai sadi. Hwnkhe norok paithago ani video no chajak khai, ani channel no chajak kha khai like, subscribe, share khaidi mwtwi hai teibo kwtal kwtal video manani bagwi. Da sadi. 100%? 100% hinwi sadi. 100% ano. Tamo nai di, tamo nai di. Ready, one, two, three. Soton sadi. Are, tamo sai sasinwi.